Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bible, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Oras madihita saluhuna. Adorakso tapuka parminggota di begasamano gutuon, parjulu mahita martangiang nahohom di begasarohatabe. Martangiang mahita. Amin. Tapuji matuhata marhite-hite bukuede nomor 220 ayat sada sahatu tulu. Anon di ayat napatuluhon rap kita jongjong.
Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di perbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Biar mida Jahova do permulaan ni habistaran, maruli hamaolo ni roha na sungur sude akan na mangulahot sa, hot do baritai ro di saliling-liling na. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata, pargogo naso hatudosan, nabadia doho, pardosa do yang gohami, alay dio dingi hodo akan namarhaposan jalan maporus tuho, alani iro hami tuho, mangasahon asin iroham, say unang tulak hami siya julum, aku ni leho di hami roha nagirgir tumangihon hatam, asa huboto hami magulahon lomo nirham, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Pati ni debata di bingguta saderion, di mana dienet siat patik parjulu, sahatu patik paupaton, songonom madilok. Patik parjulu, au do Jahova debatam, ninna debatata, dan jadi marakup, ahu bahenomu debatam, patik paduahon. Dan jadi ganonmu jala, dan jadi sumanomu, manang ahan na di banua gijang dohot na di banua tongaon, ro na di bagasan aek na di toru ni tano, yang gotong gabe si sobaon manak siuluan, patik patuluhon. Dan jadi dohonon goar ni debata, yang go sotu redalan na, ay hona na dosogut, akka namar sineang di goarna, patik paopaton. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui, ina onom ari maula hamu nasa si ulaonmu, alayang ko ari papituhoni, ari paradianan ni Jahova de batam doi, dang jadi ho mangula angko dinasadari manang anak mupe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isini hutani halak pe namangebati hutam,
ai dina onom ari do ditopa debata langit doho tano doho laut doho nasa isina. Dungi maradia do ibana diari papituhoni. Dibahenido bahen na di pasu-pasu debata Jehovah. Ari paradian nai jala di parbadiai. Ido sahatna. Atong rak mangidugogo mahita siat Tuhan debata. Laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata. Sai pargugui mahami. Mangulahon naho batu patik mi. Amin. Tuhan Yesus berengau besar, ramah bersama tujuan, lansai leleng amat Tuhan, dan lahir amat Tuhan, dilului oleh Tuhan, Tatopoti madosata tua dopani debata, martang yang mahita. Ale Tuhan debata, nabadia jala nabonar, parasi jala partaluk ni roha jala nabasar doho, saimat pangulahi maroha midahami, dibahini sai sesa masude dosa nami, dang adong nahu pangasahon hami dukon asini roham, hati goran na pinatupani anak mudo nahu pangasahon hami, tujulom, dibahini pasonang jala apuli mahami akan nahinokok ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigi mahata baga-baga taringo tu hasisan ni dosa. Adong do dihita situa ni malim nasongoni, na hudul di siamun ni habangsa ni hatongamon, di banua gijang. Ibaheni terbahen ibana do panguluhon ro di ujungna akasadok rotu debata marhite-hite ibana. Na mangulu iro ibana toktong, asa ditangyakon nasida. Hasangapom mari debata na digijang. Amin.
bigema hatani debata turpuk epistel di minggu tasadarion di mana di enet sian Lukas 10 ayat 20 sada 124 sajahama marsika sore. Laos ditiki ima marulupuluk ma ibana di bagasat tol di parbadia madok upuji ho amang Tuhan si gongkom badua gijang dohot tanoon ala ditumadikon ho isian joloni akan napistar dohot namar roha gabe di papatar ho itu aka siod dihon olo amang ido di halamohon roham hian Salutut nai di pasat damang pau daladang adong natumada anak dukon ni amai pe dang adong natumadai ya soholan anak akub ni napinodan ya anak mangihuton lomo ni rohan dungi di dopakom ma pulik akasisiana madok martua ma aka mata namar nida nadi ida munaya ai hudok ma dihamu torop do aka panurirang dohot raja maskol nang idaon na nian naung damuna hape dang di ida jalan naing bege onna naung binege muna hape dang di bege ima sahatna martua ma aka natu mangihon hatani debata jalan nau piopsa amin. Tidak koma hapor siau tai songon nahina tidak koni dongata sa hapor siau di sadok portipion rap mahita madok au porsia di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangit dohot tanu au porsia di Yesus Kristus anan di debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabe siaton di perbadia andorang suabu. Ido tuhata na tumaun na bernit di panguhuman di silatus na matitar pajal do ibana di hawa pinor silang na tua-tua turun di tanong na mulak mangolo di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamun di dewata Jehovah amanai pargogo naso hatu dosani isima ibana pay mangulak sugot tutan on mangumi halak na mangulu doho na mate au porsia ditol di porbadia jala adoksa da huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia doho di hasisani dosa doho di atai na madok mulak mangulu sugot daging ni halak naung mate doho di hangoluan na sora suda amin.
Dikting di Huriata, HKBP Rawamangun Minggu 22 Oktober 2023. Partangyangan Week. Rabu tanggal 25 Oktober 2023 pukul 10 siang Sada. Wik Rawamangun tolu dohot opat di Padomu di Bagasni keluarga Tupak Panggabean Inang Borusia Turi, Jalan Gabus 1 nomor 3 Rawamangun. Ingaman pertanyaan di Gedung Timoteus. 2. Wik Duren Sawit di Bagasni keluarga A. Rama Sinaga, Inang Boruna Pitupulu, Perum Pondok Kopi Blok K 1 nomor 7 Pondok Kopi. Dulu, Wik Pisangan Gading Raya di Bagasni keluarga Darius Manulang Inang Boru Pandiangan El Sadai, Jalan Polri 4 RT 5 RW 12 nomor 1 Pisangan Timur. Kamis tanggal 26 Oktober 2020 pukul 10 siang Sada. Wik Hutan Kayu-Kayu Manis di Bagasni keluarga Sintua David Gultom Inang Boru Sembiring, Jalan Nanas nomor 16 Hutan Kayu Utara. Inganan pertangyangan di Gedung Timoteus. 2. Wik Kayu Putih Kamping Porli di Bagasni keluarga Nyonya Siahan Boru Tobing, Jalan Kayu Putih Selatan 3C nomor 40 Kayu Putih. Program kerja dan anggaran 2024. Vina Botohon Tusude Dewan atau Seksi asa manusun program kerja dohot anggaran 2024. Jadwal dohot kegiatan Boy Madijaha di Hartas Tikting Napinara Deni Huriata. Bulan musik HKBP Rawamangun 2020 tolu. Sabtu 28 Oktober 2020 tolu pukul 10.05 WIB. Maringanan di Gereja HKBP Rawamangun, Patu Paon Ma Pesta Kor HKBP Rawamangun 2020 tolu. Nani dohotan ni 10 WIB. Sude peserta asa parade diri, jala sudema ruasta madohoti pesta kori. Kunjungan gerejawi. Minggu Sadarion 22 Oktober 2020 tolu di Parmingguon pukul 10 tolu. Paduan suara The Glorifier Rodo Mangebati Huriata, jala patu begehon ende puji-pujian laho pasangapon goarni tuhata. 2. Minggu 29 Oktober 2020 di Parmingguon pukul 10 WIB, Paduan Suara HKBP Sentul City, Rodo Mangebati Huriata Rap Marminggu, jala patu begehon ende puji-pujian marhitekor, ni uluhon ni uluan ni Huria Pandita John F. Sihombing STH. Pesan rapot Pandita. Tenggando mardalan rapot Pardita na di Patupa tanggal 10 sampai 20 Oktober 2023 di Silangit Ciborong-borong. Tonani rapot Parditai Boy Madijaha di web HKBP Rawamangun. Fellowship Sekolah Minggu. Minggu 29 Oktober 2020 tolu. Patupaon ni Huriatado Fellowship Sekolah Minggu doho tema Tubuhku adalah Bait Allah. Pembicara Desi Hasanger, sude iana kota sekolah minggu riama madohoti fellowship. Natal sekolah minggu. Natal sekolah minggu HKBP Rawamangun di Patupa tanggal 15 dan 16 Desember 2020 tolu. Aka kegiatan Natal sekolah minggu Boy Madijaha di Hartas Tikting Naung Pinara Deni Huriata. Perayaan Perheheon Lansia HKBP Rawamangun tahun 2020 tolu. Perheheon Lansia Rawamangun tahun 2020 tolu di Patupa do piga kegiatan jala Boy Madijaha di Hartas Tikting Manang web HKBP Rawamangun. Ruas Nataba. Minggu Sadarion Tajalodo Gabe Ruas Nataba Ima. Keluarga Alphonse Benrisi TSM Inang Krisna Megawati Boru Butar-Butar, Rosian HGBP Rosot Duluk Sanggul,
Alamat Jalan Metro Jaya 3 nomor 20A, Kayu Putih, Pulau Gadung, Jakarta Timur, Wik, Pulau Mas, Kampung Baru. 2. Keluarga Nyonya Sigalingging Murnaria Boru Manalu, Rosian HKBP Sola Gracia Resort Kayu Mas, alamat Jalan Bina Taruna 2 nomor 28 RT 10 RW 10 Pulau Gadung, Jakarta Timur, Wik, Kayu Putih, Kamping Polri. Tikting Neng Marbagas, Tik-tik Parjolo, Naing Majalu Paso-paso Parbagason Ma, Joshua Feli Tampu Bolon, Ruas ni HKBP Rawamangun Uik Utan Kayu-kayu Manis, anak Niamata John Maruli Tampu Bolon, Tubun Inata Riama Penesia Borusi Tohang, Dohot Orwana, Kastiti Islia Philadelphia Boru Pangaribuan, Ruas ni HKBPIB Pasar Minggu, Boru ni Amata Chandra Pangaribuan, Tubuh ni Inata Malam Boru Ginting, pamasumasuan hari Sabtu 11 November 2020 pukul 9 WIB di Gereja HKBP Rawamangun. 2. Naing Majalo Pasu-pasu Parbagason Ma, Rino Abel Martua Silaban, Ruas ni HKBP Resort Pasar Minggu, anak Niamata Tolopan Pangaluan Silaban almarhum, Tubuh ni Inata Rismauli Boru Simanjuntak, Dohot Orwana, Rindu Agustina Boru Sitanggang, Ruas ni HKBP Resort Rawamangun Uik Utan Kayu-kayu Manis, Boru Niamata Ripta Sitanggang, Tubuh ni Inata Nurmadiah Boru Sirgar, pamasumasuan di hari Sabtu 4 November 2020 pukul siawib di Gereja HKBP Resort Rawamangun. Tikting Paduahon, Naing Majalo Pasu-pasu Parbagason Ma, Andi Darmanto Panjaitan, Ruas ni HKBP Resort Pondok Kelapa Jakarta Timur, anak Niamata Darwin Panjaitan, Tubuh ni Inata Taruli Boru Marpaung, Dohot Orwana, Vivi Anna Boru Hutauruk, Ruas ni HKBP Rawamangun Uik Kampung Pertanian, Boru ni Amata Robert Hutauruk, Tubuh ni Inata Lisbeth Rita Boru Tampu Bolon. Pamasumasuan hari Sabtu 28 Oktober 2020 di Gereja HKBP Resort Pondok Kelapa Jakarta Timur. Anggiat ma gabe ruas na manguli di tengah-tengah tatar lumobi di jolo ni tuhata. Ruas na moding. Na di hari Rabu 10 Oktober 2020 nunga jumolo modik sahalak ina. Duma asli Boru Siregar, umur 62 tahun, inading Niamata, Bidian Pierre Simamora Nahinan, alamat Jalan Tufarep Ujung RT 4 RW 9 nomor 15 Pulau Mas, Jakarta Timur. Tuudian hari Kamis 10 Oktober 2020 di TPU Pondok Rangon. Tuhatama na mga lehon gogo dohot pangapulian de keluarga na marsitaunoni. Pelean dohot aka udut ni buah-buah tajahama di hartas tikting nauk pinarade ni huriata, di pasu-pasu debatama aka barita masa dohot ulaon aka na patau-pauta bahen sangap di warna. Songonima tikting di huriata minggu sadarion. Mau lihat. Amun alau jai
hasonangani abusude pamanati wamu niara honari narikoni asaponi dopako Tuhani Tabasada marohatta martang yang mahita. Damene debatana sumurung sian saluhu naroha, ima mengaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Di hamak kadamang dainang hahanggi nang pinaribo pe, nadong di bagas jorni Tuhatta nang secara live streaming, jaka inganat tabi tapai utihut mahatan dibata turpuk jamita di bagasan minggutta sadarion ima nanienet sian panurirang jesaya biddu 45 mamuk kamai sian ayat sada sahat ayat napapituhon sonom mahatan dibata hujahama tuhita salhuna songnod dohatan ni Jehovah tuna minihanna tu sisirus nahutiop di tangan nasiamun papatuhon akabang soparbegu di jolona jala makarhari sinjata siag goting niak karaja mangukap di jolona akapitu dohok bahal unang hisu didapot ahu mardalat di jolom jala pahornopon akka betul-betul ropu hakuma akapitu tobaga jala segaku akka sordak bosi jala lehonok kumadiho arta akka na di halomohon dot homitan akka na tinabunihon asa ditadaho ahu do Jehovah debatan Israel nama jou guarmu alan ni Jakub na posoki dot alan Israel na hupiliti ubahen na hujoho di guarmu pola marsahala guarmu hubaen tagan so ditadaho do peahu ahu do Jehovah jaladang adong be debata dukon ni ahu huhoho sidoho taga so ditadaho do peahu asa ditadahalak akka nasian habicaran doho sian hasudutan nasodong debata dukon ni ahu do Jehovah jala dukon ni ahu dang adong ahu si jadi hati uron dohot sitoppa haholomun si bahen hadameon dohot sitoppa hamaguan ahu do Jehovah si bahen saluhu nai disido sahana huren tu hatta dihamak kadamang dainang balo husukku tu hita ganuk marsara-sara hira-hira dia do narumikko di tengah-tengah ninggulutta mungkira kadamang dainang bodo halaman do songonon awa pempadita narumikko dinguluku ima bolo arong gura kepekku ima da perjulu ate biasa ada ido da perjulu intina alana mola sorok kepeng barang boy tu dia lau ate akka manginang jadi ido narumikko diau ido nakon turpuk tahatan debata ya disiartam disi maroham Aron pemat dokon bolo yawa mapandita narumikko dingolukui mahahipason. Alamo lo hahipason, baboy mamula-ulau niba. Bolo nung kipas, boy madinggam mangan. Bolo nung ahipas, boy may iba dinggam mekkel. Bolo nung ahipas, boy may iba boy marsardo dinggan. Ay molo marsahid do dagingon, jala piak-piak di bagas sapuduman, barang boy marang bahuahita. Imahatanya kana deba. Na deba madok, kalau dia umpat dita bajabata na duminggan, ima do akana supesiun do pete. Jadi bola akana supesiun di perjuli dokon, bolo au jabatan do amang, bolo boyau, terus ada jabatan na duminggan, wah luar biasa do. Makana marsigulut hala laho menduduki jabatan, apalagi menjelang sonari sabur hepeng. Ikimulak kami di Bonabasugi ba gudakid do siaka
aka bener ate. Gudang do halak baca buruh kepeng nah wala kudul di sada jabatan. Bamu kira di Jakarta orang nang do soni ate. Menjelang-jelang tahun 2024 tahun bodora gudang anu nakka seburaka para hepengi laho madokon laho panakokon diri nagabi perjabatan. Jalarung nade mamadokon di hamakka damang dainang molo diau ba narumikot ima molo boyau malua sianaka permaraan. Do takkan asing dope. Moloi akka damang dainang narumikot di tengah-tengah dingulutta tenggat doi jalan manusiawi doi. Jalan memang di bagasan akka ngulus ganupari ikut takas itu tu si parehatta si padengganotta si pikir honotta di tengah-tengah dingulutta. Asa marhite akka narikot di tengah-tengah dingulutta. Boy hitala madalanya akka ngulutta. Alai molarong narikot, arang depan narumikot akka manginang. Kalau ada yang penting, ada yang sangat terpenting dalam hidup kita. Ima narumikot di tengah-tengah dingulutta. Dak kolang nahudok sinak kening. Alai ikon di bagasan haluaon. Dalam keselamatan daging dohotod di jolmai. Asa boy bana menikmati akka narikot di tengah-tengah dinguluna. Jika perjolo doh hitak kadamang dainang dapotan haluaon. Haluaon manang keselamatan na siat debata melua hosatta sianakka nguluton. Takas itu tudoi taparroahod di bagasan ngulutta ganuk bersada-sada. Makana mularong jolma di ngulutta si ganu paris jujur tabike selamat ya. Selamat lahir, selamat batin, selamat raga, selamat jiwa, selamat malam dan sebagainya. Bolorok kotu hita selamat pagi, ada lusta kamanginang. Pagi. Alana bodoh hita selamat manuguton, belum tentu rupai selamat hari ya nanti. Itu dah. Belum tentu rupai selamat botari. Itu. Jadi bolorok madokko selamat pagi. Otak ni maju haluoni. Itu tuh. Ale nang pinang ido gadup tiki boy hita malua. Makanya mulai diwakasan nakahita marsisapaan. Sering kata Sri Selamat ini serang menjadi satu tekanan bagi kita. Asa memang di leot debata di hita haluaon. Di palua debata hita dia kapartikiata. Dia letak kasih tutudo haluaoni jupak kita di tengah-tengah yakka ngeluta. Las dorohatta di siak kadamang day. Alisi pata di bagasan ngulu di jolma. Modoy halak saya pinar rohahon. Boy do halak saya nilehok kolong niba. Alai sifat adang diperduli honiba di tengah-tengah ninggulu niba. Kadang-kadang banyak kita memberikan kasih kepada banyak orang, kepada orang-orang lain, kepada sekitar kita, tapi kadang-kadang kasih yang telah kita berikan kepada orang itu tidak peduli dengan apa yang telah kita berikan bagi dia. Kesal do kita disiak kamanginang ate. Itu dah. Ngahuok kopi bana. Itu nangi. Badaka akainung. Molo atar ipuji hoa mata iparroha di teh. Acueri songnon. Songnon majulu. Madok moliati maju terima kasih. Bolo tiba-tiba majulu sada tikikat mahal do amat madok moliati. Tinatana. Ale bolo turma makkang ngai bayar tong madok moliati teh. Ngai bayar, terima kasih ya bu, inna, apa yang katong no binayar. Tapi tiba-tiba sada tiki, iba kamu mates manis na manang kopi na, manang idahan na. Dungi dok kematu hamu, pakai no. Mulai tidak ma, pikir hamu sih. Na berjuluk heran do hamu, rakyat to madok moliate. Bahasa madok moliate online. Ate, topu madok moliate on. Berpuluh-puluh tahun upada di dana rakyat madok moliate. Dapat 2 tahun. Naon namarati kinyo nate, jono namarate. Puro song nek kamanginang. Ido kan? Ido. Nah sohea madok sesuatu, tiba-tiba terdok. Selingok kesal do iba kan? Apalagi misalnya, pak di ngotor tanggal ulang tahun tak perkawinan, arak ke boto-boto itu emak, asal mama gurang dak danahi. Kan udah songoni, lama kan asing, akamanginang. Kadang-kadang di tengah-tengah di ngelut tajupang do masak kasih songoni jala tarida doi dia kang ngulu si ganupari. Ido sada bentuk kekesalan ni dewata taring tu bangsa Israel nang hinokopna
nang pinaluana alay sahirana so paduli do nasida yakka hinokop di debata di tengah-tengah ninguluna. Kadang-kadang hidup kita seperti itu. Kita sudah berbuat baik, tidak pernah diucapkan terima kasih. Si pata pa ulo soy boto atau emak ngaulon na mangalopay, ngaulon na songonon. Apa sa sitong nalas doroha. Bolo takkenat ta holangi do hata si sa kabebay mauliate. Holangi ko mauliate ngalas rohanete. Idunay. Nang pisipata boha. So iliak ke pisipata te. Ali holang mauliate. Ido. Jala dibereng debatado di tengah-tengah di bangsoy. Tung macai jogal rohana. Laho madokko nakana asing. Laho makkalwate nakana asing. Gaberi tadi kod debata bangsonai. Allah bertindak ketika Allah begitu marah kepada bangsanya. Tu bangsonai na macai gabe dang ngarong diperduluk kalahi perdebatonna di tengah-tengah ningguluna. Buruk ibana dalam marhiteima tak kasih tutu boy dipatuduh di mana. Asa ditadda bangsoon di seau. Asa ditadda bangsoon hadebataonna na paluhon ibana isa duahu. Siapakah saya? Di tengah-tengah ningulut. Ang do hubereng hujasa ada cerita nadiain sahalak keluarga danak dabi dianggap ibana nakon na ledung magudang dung gabi hasea ibana serana suyang gak ma inung na amung na namangani manai gabi natua-tuana. Kurang dosongoni. Boleh didokon ala di bahasa Indonesia dok mai tidak tahu diri teh. Itu nangi ngadiain, ngadiangka gawe nakonna, ngadileo nakka holong di rohana, hape lasso perduli di bana di hasil. Di leot debatado, hai seonna kesiapaannya kepada Raja Kores. Boleh bakal bawa nakonna si Sirus. Dilihat do dison asa tarida, asa takas itu tuh bangsoi tersadar, terjolma ibana, yakka Nabi Nandi debata. Jadi unang salah hita kamanginang. Molo sutahilala pasu-pasun debata di tengah-tengah ninggulutta. Sadetiki baru caton ni debata kartat. Baru caton ni debata akan arung dihitai. Begitu. Molo sutahilala do nadong arta portibion gabe alani hagugotta, alani pikiratta, alani wasotta, alani jabatutta. Sadetiki baru ucaton debata. Molo solomo rohana merdinde hita. Alai nang pesongoni di dok hata debata de gedetai bah rodi sudu patuluo rodi sudu papato pinopar akan nomor sudro alaya si dorohaku yakkan nomor ribu-ribu akan nomor holong di roha diau naso mangalo sipatiki. Ketika Allah menunjukkan Haiseonna tu sadar Raja Sirus Kores nah betul-betul patuduhon asa ditadda debata ditadda bangsod debata. Ternyata Allah bisa membentuk orang lain supaya kita tersadar akan kesalahan kita. Bodi pakai debata jolma na asing laho boy terjolma hita diakka hasalat takka manginang. Si pata bolo amatta manasihati hita ulur hita arang boleh natta boy tong mangelak kita bolaka nakota boy do ita dok hai boto ho dadat do beho. Alai boy do halak na asing na sotadada marang naisip na daw siya kita, boy mabag kita tarzolma diya kahajuk katot taka manginang. Dalaw do na pinatupan debata, tubangsoy. Di patupan debata do, Raja Koreson, gabe semacam mediasi. Gabe semacam duta tuhalak Israel, na batuduhon, tuhalak nasik pe, margugur do debata law patuduhon haluaon, tubangsonay. Jadi secara hajol motta kami nang, secara kemajemukan ni uga motta, dang bohita terlalu madok songonon. Pasu-pasu ni bata hulang tuhami do, songo bangso Israeli. Dang. Karena apa? Ajaratta di tengah-tengahnya kengelutta bahwa ajaran agama Kristen itu secara universal, bukan secara eksklusif tapi inklusif. Secara universal di mana? Tu ICP boy di mana? Makanya ICP boy do halak rotu di bata. Marhita boy do halak rotu di bata jalan mana di bata. Dak poleng kodokon aroma hotu Kristen so Krist tidak. Kadang-kadang Allah bekerja tanpa kita tahu caranya.
lalu mengunjuk orang bisa menjadi bagian daripada Kristen. Alani tak kasih tutur ada mang dainang dileo debata haluauni tubang sonai merhite Raja Kores. Jala dilo debata patuduh dirina tubang sonai merhite Raja Kores. Asar rajai laho madok tubang sonai akka hagaleon na sida tonga-tonga yak kangulu. Akadamang dainang ha anggi nang pinaribot. Ahado naing dohoron diturpuk tadi bagasan maduguton. Na parjolo sahali ikon ingotot tado sudedo jolma mangado piha maulon imana parjolo. Di bagasan turpuk tau basa pola sisongoni bangso Israelon tung madau sedebata jolo dipaingot sadar Raja Kores ibana naso Kristen naso marada Kristus ibana alai boy na sila gabi marhamu baun boy do pakorhon yakka hapor suhon boy do jolma alani haporso di tonga-tonga ni goluna gay madate nakka porsyon ido ringgas donyan yakka namartanyangon namarminggon alay bolo jupang haporsohon na mamulin ulo gabi gale haporsyon ya ay buharo dang marna malum sahe nyo songod dia don bodo hita mga dubi sonya kamanginang di tonga-tonga ni golutta adong keluarga ta ngay buat tusan ngay buat tus dokter ngay buat tu parubet ngay buan ngay suruh padi taro ay wahar tu songod dia mon dang marna malum sahe ton tabigi maka pusip-pusip dang gumaha porsyota atau emak dia masih banda malum itu ngulutta dia masih banda malum dapat ting malum mak boy do alani haporsuhon nama sa di tengah-tengah di ngulutta marukil hita baru Tuhan asa marminggu iba kada dana hodang boy aturun dang boy natakang ada dana ko baru Tuhan saya pini suruh pamarsikolak kada dana hon markuliah la solo baharon. Kadang-kadang kita bertanya, ini dari Tuhan ini. Bodoh musia alani hapor suhon. Di tengah-tengahnya kangalutta. Dan muba. Amat tamanang inata. Bodoh songonon. Naringga saddo amaton manaruhon inata tugarija. Dok geleng na sekolah minggu. Alay se bolo ringgas sama ton manaranogal ripera tu gereja dak kaya masuk tu gereja i olo do ipai mama setiro pai mama ho di birbangan las di bagas mobil pe setiro taro jo pak taronon na di malah pukul 3 pe taronon na alay solo masuk tu gereja ho mar minggu bolo mar minggu no nau mada bono giring-giringnya tersoni mana ingka setiro di mana mar puluh-puluh tahun soni do matai bahasa hali-sali main mar minggu tong maton mapa marminggo Natal sonari utur pi baju ne beruin na boleh udah may mana hale ulang salido pamoding may naton ra moding mamaton boleh natay tu surgo do nang masuk amat tu surgo ro suru-suruan adang selelingon holak patar-taruhod do som mahoin na sotuk sonya te dia bolaro ngakamata naringgas patar-tor nakkenata dokkon dia mita sadario sotuk ta isurgo na patar-taruhon ni mana. Bodoh masa songoni tonga-tonga kangalutta molo masa jupa kahapor suhon. Bohita maheu hopeless hilang harapan di tengah-tengah ni gulutta gay madau hita lang sadar hita. Sianak kana masay. Takku boto di tengah-tengah ni ruas taha KBP Rawamangunon alarong go par kilon na dak kay minggu mana. Bodoh terjadi. Bahasa marminggu hoida lai ahamo jo marminggu kok si pikir akuin na. Ape boleh roi matu bagas joroon mari dia memuji di bata pas pak doa kadonganna pasti do longgar. Edo pasti do. Mekelekel. Edo ali saya terus medokon ago pikir aku hamu mai. Seolah-olah dang sanggu debata baluaho nak kaparu kilon nai. Unak pakai pikiranmu lau baluaho nak porsuamu akamangina. Jangan dipakai tenaga pikirannya untuk melepaskan dia dari segala macam persoalan hidupnya. Akhirnya kau debata. Lokma, parsorio sadarion. Baik do. Iko brando itu perlu huni.
Aliang do jual marang terpudum, 2 hari 2 borngi, 3 borngi, 4 borngi sampai berminggu-minggu dong terpudum. Ai baru mang paditate, dang terpudum baci uluk kubainda. Apa nago dari untuk naik gudang ke persoalan. Ibu tu dokter dang adong, memang dang adong dah. Ada bayar saya roham do, pikiranmu do, dang dagingmu. Dia boleh semua mau do berminggu-minggu, unak ko wala tu dokter, martangi aku dinggal. Itu dah. Lalu sudah akan na ni holsoni roham. Ai daboronya kasurhu, marasedonya tidak. Ketika kita memberikan segala sesuatu, sudah kahamolo di tengah-tengah dingolutta, boy mai awatu di bata. Itu kaning, itu bangsa Israel merasa di nomor 2 kat dewata di tengah-tengah dinguluna alane kepersoalan dinguluna. Alai boto dewata doi. Jadi seolah-olah terpuk tomat dokon biar engkau tahu ase boto huda. Ai mula halak batak kadang boy yaha, dang boy direndahkan. Ate. Ai si rohai mana? So boto jo. Ide upung ni. Apalagi rumah sahuta sakitaan. Ai si tehere upung die, ator pas aku sakohonin. Itu kan? Tori tarik do tibu dirina. Ai buhai. Au tadda do keluarga ni. Asudia kageleng ni butat dari ajono dijawab kutu sitorin na do. Boleh talak batak. Tormangasta do. Biasa na halak batak na hoboto setiap yang manginang da, panang nasalap yung mga daong, alawin ni pastion. Bolo arong si bayat si patu paon di bagasan hari buton, katot do dana terkumpul. Itu. Bolang maju si patu paon misalnya maju dulu. Tu sono, termarpungu do dana. Terlengkap deh. Alai mau misalnya maju lo adem ayam, mau do dana terkumpul. Bolong sada-sada tujuan tak. Itu kan? Tapi yang mah di huta-huta. Aku maju marang di dia terprovokasi maju sahalak. Ikut benar tersonon. Sudah mahalak. Gampang deh. Oma tu sonina. Ale cuma belum ada adem ayam. Papungodan apa mal hidup. Dang songan di tengah-tengah nekang ngeluta. Orang Allah tidak mau seperti itu. Dia mau bahwa bangsanya itu tetap menjadi bangsanya, menjadi harapannya, menjadi bagian daripada pemberitaannya. Makanya saya di leonibana rohana tu bangsonai. Nape marhite Kores, Raja Sirus, di Patur Debatado, namula do rohana tu bangsonai. Bahamak kamanginang. Kita pesong nido, mulang takang geleng ta. Ulur hal mandokon bolok ko geleng mi inna na semana manubuhoni kan lomo-lomo na kan curhat maju kenato na sonod do lai am gelek kota ka bolok ko mbay 5 geleng mo kan boleh bolok ko ada obat nair pe tinggalin na musik ape na se baru buhoni hape buhama rohama kainong na marubuh na dakom muda pagodang udakon barang mungkin kamu mulai dipercaya itu cuma di kodalan. Itu nak kita pikir. Itu yang dipikirkan oleh Allah. Napa duahon nang berengota siat turpuk tadi baga setikion dung di leot debata. Hata tu si Sirus tu si Kores. Allah berhak memilih saja siapa saja yang mau dijadikan alat Tuhan dalam hidupnya. Jadi boido debata marwaso dengan caranya untuk melepaskan, menyelamatkan setiap orang. Paingoton genup halak di tengah-tengahnya kanguluta. Asa boh hitam berdala tulo dalam lomoni roh debata. Di palua debata ibana. Bang sonai. Ala dunga di parhorsian nasida macai godang akka hamauloni. Ale diyakinkan debata. Bang sonai marhite si koresi. Asa pos rohana tu debata. Lapatan nak kadamang dainang. Kuasa Allah jangan diragukan. Wason debata jangan diragukan. Marwason debata Allah mangaleot dalam haluaon tuganup hita kajolma. Nang pola biar hita di si. Jadi mulai kok kamu kamangin nang hata amin berarti nomor 8 pos marohakku di si. Itu. Bolo tarok kodak kadamangin nang bahwa jangan diragukan kuasa Allah dalam hidup kita. Porsiado hita di si, iko porsiado. Cipata akar ragam ni pasu-pasu dang dapat tasunari ale to kapino parta musi aduan. Itu. Allah tidak akan pernah ingkar janji
karena dia telah memberikan mandatnya kepada si Yakub, si Ishak, dosa Abraham. Nasotupa baenokku bangsoki. Bangsaku tidak akan pernah kubiarkan menderita. Jadi saya mulai doroha. Saya mulai doroha. So ini doh kamu kamanginangkan. Molo muruk kamu tua mata. Suguro hamuna. Tua mata mantuinata. Waduh cara aramu saya asa mulai rohamuna. Ikimodum may mana. Walang modum inatai tatak mabuhinay tung macalabo si tutuba. Nasalah pe nangau. So ni daw yak kay nata, tikimodum mamatay. Ibirek ko mabuhinay, dabang siya ukor-kornay, batay. Lam jatuh cinta mau tu so. Udah tikidungo, bawal tu kiri otong, besebal matong ibakan. Sama daong dapat to ni mati kimudum terlabot di saru baru tiki dana kiba ni ora ada anak semur kiba ali tiki modum tung labot situ tu babu hinai ama boleh hati ma Tuhan enggak salah biau ulu si patani umma bu hinai dang dilalai mana kan ala wah dari dalam bon di songoni dok kamanginang di tonga-tonga dak ngelutta. Jangan diragukan cinta kasih Allah dalam hidup kita. Allah mampu berbuat apapun. Bahkan akaning di tengah-tengah yang kengeluton, di dokod do, di leho, di tabai, di hita akan arikot. Jala di papos rohatta. Asal nang ragu-ragu hita di puasun di bata. Kalau orang pihak kahaporsamu parkuilamu, jangan ragukan kuasa Allah mampu menyelamatkan hidupmu. Allah ingat, mintalah, carilah, dan ketuklah. Itu spitui. Ikosan itu Tuhan. Ikosan luluan. Ikosan mangido hita. Asa boy debata. Mangalehon nariko di tengah-tengah ninguluta. Dia tidak akan pernah ingkar janji. Dak mana ingkar janji di tengah-tengah ninguluta. Dia menjadi safety first. Menjadi penyelamat. Mangalehon akka hamalumon, mangalehon akka haluau di tengah-tengah ningoluta asal marohita tibana. Takas itu tudoi di bagasnya turpukon. Ita bay de batado akka pasu-pasu. Tubang sonai dung marhite raja koreson. Dakya ibana laho pasudaho bangsona. Jadi kamanginang moloro halak ringgas merminggu, ringgas mertangiang ikroha panguluhod doi manatong, dang roha pamatehon. Ikon itu. Manangis na targuar halak Kristen, naringgas manada Tuhani, ikaw di bagasang uluna, rohana panguluhod do, marhitiak ka keramatamahanna, marhitiak ka padongan, pakateon na, marhitiak ka pabahinon. Dakya rohana pasudahon, dakya rohana pamatehon, tidak. Ido ulauta. Sedangkan si koras na sumanada debata, dipakai debata gabe, haluau di bangsoy. Lambahita na manada debata. Nama dokon Yesus Kristus adalah keselamatan bagi kita, haluau di kita, pembebas bagi kita. Nama ngalehon napalwason akasakap na dadinggan ini. Damang dainang haangkin ang pinariwo pe naparpudi sa hali trupuk tahun lau patuduo tu hita bahwa kita telah dipilih oleh Allah. Dipilih debata hita gabe palua hoportibion marhitiak kaulota. Hamu makadamang dainang dari pilih debata lahu palua hon portibion. Bagaimana kita mampu meminimalisasi aka nasorikot di tengah-tengah ninguluta. Lau patuduhon bahwa debata sungguh-sungguh berpihak dalam hidup kita. Kalau debata dong atta, ya. Kalau Allah di pihak kita. Jadi bolo debata totong di dongoluta, martabatabba manakaning di dokko di son akka nanilehon di debata. Martabatabba makasahala di leo dihita, dihohosi mahita, jala di leo madihita gabe, gudang akka pasu-pasu. Takas don, amang inang. Alani say tapazono madirita tu debata. Ya. Taleho madirita tu debata asa totong imana boy lahon madongani mangaramoti di bagasang ngulut. Unang tapaluas dirita, ngulutta, gugutta, pikirat talau paluh kita. Daw. Alay tapaluas may bana asa takas itu tu haluaw ni
rodo set debata jala ima maringat di tonga-tonga yakka permulat. Amin martanya mai. Jehovah debata manami pardinggan basa moliate marohanami di Tuhan. Di papatar hodo tutu holong mitu hami marhite na totongdo di ramoti hongulu nami. Nang pesipata manibil hami maddaw hami syakko alan yak kago paru kilo di portibion boy da kuta da hami ho di tonga-tonga ningulu nami. Alay bodo hami tarjolma marhite hatam di bagasan sadarion menyadari setiap kekurangan kami bahwa Tuhan mampu melepaskan kami dari segala persoalan hidup kami. Sian gok paru kilon na masa di tonga-tonga ningulu nami. Ipake hodo tutu ganup halak lahu paingotok kami asaboy hami merdalan tulomon ni rohami. Alani Tuhan pakai mahami gabe ula-ulam marite hajong-jongan nami di tonga-tonga di portibion boy hami gabe rohada panguluhon marhita kapakatayo nakapabahenan nami. Jala idu tutu takas nanaing sirimangan nami. Lao soeha ho maddaw siyan ngulu nami. Nangpe say somal hami maddaw syakko. Alan yak kapardagingon nami. Ali Tuhan para siroha gudang doho. Jala pardinggan basa doho Tuhan. Talub doho dak kana majogo armi. Pasu-pasu mahami saluhu na napungulison. Amanami nanami namar minggu di bagas huriam. Di manugoto doho secara live streaming. Di nama nangihon hatam. Asalam takasi tutu Tuhan hatami marsaringar di hami. Laho pabukon tuha porsion nami. Nasitong do hatam. Mangulu di rohanami. Nang di parnguluan nami. Mulate marohanami di ho Tuhan. Say tugu-tugu mahami di hagalion nami. Asa unang lam tarsulad ditami. Dak kadalan sidalanan nami. Alay margo mahami Tuhan. Bolonong nga rito guhami rak mardalam mahami dohoto di rura hasyangan di Portibio. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Pertangyak kami di ganup akaulau di tonga-tonga ni huriam HKBP Rawamangun. Dia kanak konduk burni huriam nanang majalo pasu-pasu perbagason. Patujolo rencana nasida Tuhan. Say homa namangalehon akan adinggan dia rencana nasida. Sahat tu anak do buruni huriam majalo pasu-pasu perbagasoni. Pos dorohan nami Tuhan. Homa namangalehon akka pasu-pasum di rumah tangga nasida musik. Martain kami Tuhan taka ganup ruas ni huriam na di bagasan akka las ni roha dia ganup ulang tahun perkawinan do ulang tahun ni gajang ni umur ali Tuhan. Pasu-pasu masalu naka ruas ni huriam. Asa makilala na sida sude dengan di basam. Dangalan igogo na pikiran na ale ala asidot holong ni roham naong pinasahamu di nasida. Paingot akarwas ni huriam saya totong madok moliate dak kadenggan di basami. Nang suang-suangon yakka ulon nami sa minggu 7 na meragam daka pertanyaan week do takka ulon na asing dope. Ali Tuhan ho matotong na mangaleho ni asa totong marlas ni roha. Terlumobi di persiapan festival Korwik di huriam HKBP Rawamangunon di saminggu 7 loon. Asa sude akarwas ni huriam mangedeho mangulupon akadenggan di basam jala marhitei marsaringar mahamulon nang digwami. Digano pakarwasmi na di basa persahito nali Tuhan inang rosintan bertambunan ari marbun sintu MT tambunan nyo situ abistok hutauruk bertobing Peri Gustaf taruli panggabian Grace borsi majutak nyonya sitohang borsi majutak dohot akalan na asing naso agora kami di warta jematon nang akama namin na pemulihan dia kabagasna dohot na perawatan di rumah sakit. Tuhan kejang do tangan milah mamasu-masu dulo ma akar wasmi pahipas pamatang didok hatam do haporsyam mido na peluah mola porsia nasida Tuhan jaka padulomu di nasida na boydo malum hipas nasida dak kolang di perdagingo pele Tuhan ale tong-tong do di bagasat partodi mola tema di ho Tuhan pasu-pasu mahami di ngulu namis ganupari
Hami na pungudison sahat di homa daging naktor dinami. Amin. Mari dimahita. Tatangyak kemapeliata tuadu pani di bata martangi yang mahita. Ali di bata manami na di banua gijang hodo hararuan ni salut silehon-lehon na denggando na sa uliba sana mauli utus. Kupasat hai masyan na nilehon mi tuhami pelian nami tuho. Sejalo magabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu majalah ramoti asa parasya kami pelenon. Patimbulhon harajommu di tengah-tengah ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite hite todim. Asalam tadahami gurang ni silehon-lehon mi tuhami.
Asalam girgir hami madok mauliate Tuho. Marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliam manami na di Banua Gijang say pinarbadia maguarmu, sa Roma harajommu, sa saut malomon roham di Banua Tongosongon na di Banua Gijang. Leon matuhami sa darion hanguluan siapari, se sama dosa nami sama panesa nami, di dosa ni dongan namardosa tuhami. Kunak kami tugitu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di basad dame jalohamu mapasu-pasu siat Tuhan debat. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakot Tuhan debata ma bohina tuho jalasi marohana midaho. Kidopakot Tuhan debata ma bohina tuho. Jala di pasor homa damena tutondim. Akadamang dainang haangginang pinaribo pe perminggota pukul manugo jamonom nungasun padita paragedda partiting parpelean penerima tamu permusik song leader dohot multimedia medok. Selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati. Salam Horas.